خاوتي خواتاتي، مساء الخير عليكم، Azul fellawen, bonsoir tout le monde. السلام عليكم ومرحبا بكم في live d'Algérie Part. J'espère راكم ملاح، parce que انا ديما مانيش مليح، ما نقدرش نكون ملاح يا جماعه كي نشوف العوج، نشوف العوج في بلادنا، وبلادنا راه رايحه في واحد الطريق ربي ستار. وهذا ماهوش تشاؤم ولا خوف ولا هذا واقعيه. لازم الانسان يكون شويه واقعي، ومن باب حب الوطن ومن باب حب الحقيقه ومن باب يعني الاخلاقيات، وما نهضروش بالعاطفه. حنا نهضر لكم بمعلومات حقيقيه، وغرضنا الوحيد برك انه بلادنا تزقم وتولي طريق مليح، ويكون هناك دولة قانون، دولة حريات، تطور اقتصادي، et cetera. مرحبا بكم خوتي خواتاتي، j'espère راكم ملاح. اهلا وسهلا بكم في les lives d'Algérie Part. Nous poursuivons les lives d'Algérie Part تاعنا. مرحبا بكم. Explication, analyse, investigation, débat, aucune censure, aucun interdit, aucune ligne rouge, liberté totale sur Algérie Part معنا. همنا الوحيد يا جماعة انكم تفهموا شو صار في البلاد، انكم تخرجوا بخلاصة ايجابية، ماشي باش تكونوا مع جهة ولا ضد جهة، انكم تفهموا exactement شنو هما خفايا الخبر، ويكون عندكم الرأي، الرأي تاعكم يكون مبني على وقائع حقيقية. هذا هو الهدف تاعنا الوحيد وهذه خدمتنا. خاوتي خواتاتي، اليوم راح نحكي لكم على deux sujets ou trois sujets importants. D'abord, je ne peux pas commencer cette émission بلا ما نقول فرحة تاعي على la libération de عبد الكريم زغيلش، الزميل تاعنا عبد الكريم زغيلش، le journaliste de Constantine que moi j'appelle le lion de Constantine. عبد الكريم زغيلش اللي كان يناضل من قبل الحراك، هو زميل ليا ودخل معايا دايا ودخل معايا في الحبس في الفترة هذيك في قسنطينة. هو كنت انا في الحبس في شهر اكتوبر 2018. انسان كان يناضل، كان من الناس القلال اللي كانوا في حركه تاع مواطنه قبل الحراك، وكان يخرج برا وكانوا يضربوه la police، وكان عنده مشاكل كبيره مع اجهزه الامن و les RG، كانوا يديروا له les renseignements généraux تاع قسنطينه، داروا يعني داروا براسو. Le chef de sûreté de la wilaya de Constantine, à la fin de l'année 2018, il voulait absolument obtenir sa tête. ما كاش والي في قسنطينه il l'a pas dérangé وما حوش عليه وما دارلوش مشاكل. عبد الكريم زغيرش, il a eu l'honneur de faire une web radio, Sarbacane, qui est pour moi l'une des expériences médiatiques les plus réussies en Algérie, sans argent, mais avec beaucoup d'ambition et beaucoup d'esprit. درنا une web radio اللي تلاقيت به، كان في العاصمه، من بعد راح ولا قسنطينه مسقط راسه، où il a décidé de s'éloigner d'Alger, de ne pas dépendre d'Alger et de ne pas faire dans l'algérocentrisme, ce que j'appelle moi l'algérocentrisme, parce que malheureusement pendant de longues années, حنايا nous étions dépendants d'Alger، واللي ما يكونش في العاصمة الجزائر ما يقدرش بالك يكون عنده الصدى ولا الخدمة تاعو ما تكونش عندها المعنى الحقيقي. ولكن عبد الكريم زغيرش رفع التحدي، راح لقسنطينة، il a relevé un grand défi, il a fait une web radio, excusez du peu, au sein de la ville de Constantine, depuis Constantine. Il faisait des débats très intéressants. Il a vraiment transgressé les limites. Il parlait du budget, de la gestion des wilayas. Constantine, c'est une wilaya très importante. أنا je lui rends hommage. الخطرة الثانية اللي يدخل فيها الحبس. La deuxième fois il rentre en prison، واليوم اليوم خرج إن شاء الله en liberté provisoire en attendant son procès مع الوالي تاع قسنطينة. Alors que كان عنده déjà un procès كيف كيف قسنطينة، ما هذه المرة التهمة تاعو إهانة رئيس عبد العزيز بوتفليقة. يعني رئيس بوتفليقة طاح والحراك ندار، احنا كان دار في بالنا بلي رئيس بوتفليقه خلاص، اللي بوتفليقه خلاص كاين تغيير، ولكن مازال سي زغيلش متابع و il risque jusqu'à 2 ans de prison على جال حكايه تاع اهانه الرئيس عبد العزيز بوتفليقه. يعني شوفوا التناقضات، وهذا هو البرهان باللي حتى حاجه ما تبدلت وباللي tout est encore statique en Algérie. هذه من اولا. ثانيا يا جماعه، نحيي ثاني قدور شويشه، وحنا حطينا la vidéo تاعو اليوم، la déclaration تاعو courageuse. اليوم قدور شويشه الحمد لله خرج من الحبس، كان الحاله الصحيه تاعو كانت خطيره، كنا خايفين عليه. سيدي المسكين c'est un malade chronique et les conditions de l'incarcération، على بالكم les conditions, ça nous a, en tout cas ce Hirak, cette période délicate de notre histoire, cette période extrêmement complexe nous a permis au moins de comprendre et découvrir un autre monde, c'est le monde carcéral, le monde des prisons algériennes. انا كي دخلت الحبس وكي خرجت، نشوف درت حصه في قناه الحياه تي في. ما كانش ناس بزاف لاموني، قالوا لك فاتو تدافع على الحبسيه وتهضر على المحابسيه وتقول بالمحابسيه ماهمش ملاح et cetera، ماهمش يعيشوا ملاح وعندهم de mauvaises conditions de vie et cetera. الحمد لله شباب ناس يعني ils sont neutres, ils sont objectifs، دخلوا الحباس، بعيد الشر على كل حال وربي معاهم، وحنا ما تمنيناها لحتى واحد. وكي دخلوا الحباس شافوا بعينيهم الظروف المعيشيه القاسيه للمحابسيه في الجزائر عايشين فيها. C'est pour ça قدور شويشه كان يعني في خطر، كان قادر يمرض، كان قادر كش ما يصاروا بعد الشر. الحمد لله كي خرج اليوم، ونحيي la déclaration تاعو وين قال فيها هذا هو النضال، هذا هو النضال، لازم ما كاش نضال بدون تضحيات. Merci beaucoup pour ce message خويا قدور، الحمد لله اللي وليت بسلامتك على داركم. Effectivement, il n'y a pas de combat sans sacrifice et tous les Algériens, chacun à son échelle, en tout cas ceux et celles qui ont adhéré au Hirak et qui sont mobilisés depuis le 22 février, sont en train de faire des sacrifices, chacun à son échelle. Donc قدور شوشة مرحبا بك، الحمد لله اللي خرج بالسلامة، ومازال ما نساوش الاخرين. كنت نهضر من قبيله عن الحبسيه، وان شاء الله ندير لكم une émission spéciale sur les gros budgets qui ont été accordés depuis des années, depuis notamment l'époque de طيب لوح، هذا الوزير الفاسد القتال اللي على جالو ماتوا زوج من محمد تمات في الحبس تاع كامل الحراش ومطرح القليعه، ومات تما، مات في السبيطار وفي مايو. والاخ خونا تاع غردايه اللي كيما مات هذيك معاه كي بدا الحراك، الله يرحمه ويوسع عليهم الخير. هذو شهداء، شهداء الجزائر، شهداء الجزائر الجديده، شهداء النضال الديمقراطي في الجزائر. Donc قضيه المحابسيه يا جماعه قضيه مهمه لازم نتكلموا عليها احنا. اموال طائله سرقت، نهبت. عندنا 60 الف سجين في الجزائر، نظريا عندهم les budgets تاع الماكله تاعهم، عندهم les budgets, parce que normalement on appelle plus des prisons, on appelle ça un établissement de réinsertion. معناتها واحد كي يروح يبغى se réinsérer، يعاود يدخل في المجتمع، يعاود يعلموه ويربوه باش يعاود يولي المجتمع، يعاود المجتمع يعاود يريكيبيريه، يعني يعاود نجيبوا منه un citoyen bon et comment le réinsérer, comment le rééduquer pour lui permettre de ne plus jamais commettre les erreurs. En Algérie, au contraire, les prisons يا جماعة sont catastrophiques et que celui qui entre en prison, d'abord, il y a beaucoup d'innocents, énormément d'innocents. Ça, c'est à condition de l'utilisation abusive des mandats de dépôt qui sont utilisés. La justice algérienne ما تفهم والو، اللي يجيبوا له dossier يحطوا mandat de dépôt، يروح الحبس ويقعد معاه plusieurs mois d'enquête، وبعد يخرجوه براءة. وعدد كبير من الجزائريين، ماشي مئات، ماشي الاف، مئات ومئات الاف، قريب ملايين بالك من الجزائريين صار لهم المشكل هذا. خلينا نديروا حصه ان شاء الله spéciale. On va faire une émission spéciale sur la question des prisons, les conditions de détention. Et rappelez-vous un jour, un grand écrivain russe, Dostoïevski, qu'est-ce qu'il a dit, le grand écrivain russe Dostoïevski? Alors, le degré de civilisation d'une société se mesure toujours par la manière dont elle traite ses prisonniers. C'est comme ça qu'on mesure le degré de civilisation d'une société. Malheureusement, la manière dont sont traités les prisonniers algériens démontre qu'il y a un régime, un pouvoir fanatique, barbare, un pouvoir dictatorial qui veut détourner de l'argent sur le dos de tout le monde. Sur le dos des prisonniers, sur le dos des gens malades, des cancéreux, même sur les morts. Il y a des budgets qui ont été accordés au cimetière et qui ont été volés et détournés. ما عليناش، ما نقعدوا في الحصه تاعنا اليوم. Donc الحمد لله اللي خرجوا الناس، مازال الناس في الحبس، on pense à eux: كريم طابو، فضيل بوماله، سمير بالعربي، علي غديري اللي نحيي الشجاعه تاعو. اليوم شفنا خالد بورايو، l'avocat de Ali Ghediri, où il nous a rapporté la déclaration de Ali Ghediri, qui est pour moi une déclaration très courageuse. وين علي غديري l'a dit: انا ما نسحقش نخرج من الحبس لو كان ما يعطونيش حقي، ما يعطوني البراءه وما يعاودوش يعني يديروا لي اعاده اعتبار. Je n'accepterai pas de sortir de la prison si on ne me réhabilite pas. Je ne demande pas uniquement la liberté provisoire, je demande la réhabilitation. وقال على حساب l'avocat تاعو بلي انا je ne suis pas prêt à sortir de la prison, je ne suis pas pressé pour sortir tant que je n'ai pas mes droits, ma liberté et la garantie d'être réhabilité. بارك الله فيك، هذا الشجاعة، هذه الشجاعة، c'est ça le courage. إنسان quand il est convaincu, il est innocent. وانا شخصيا ما شفت في الملف تاع علي غديري حتى حاجة. اتصل بي بعض المحامين يقولوا لي بالملف تاعو ما فيهش برك غير تزوير استمارات تاع الانتخابات، trafic de parrainages électoraux, apparemment داروا له d'autres accusations. Peu importe, ce que je sais انايا، ce que je sais انايا، c'est que السيد كان سياسي، تحدى الوحده الخامسه،. دار رايو, il a fait un parti, ما دارش parti politique, mais il a fait un mouvement. يعني تحدى général قايد صالح الله يرحمه، وشفنا باللي الناس يتحداو général قايد صالح كانوا اقليه قليله. والسيد دخل في السياسه، كان عنده افكار، كان عنده برنامج. ما شخصيا مانيش متفاهم معاه بزاف على البرنامج تاعو، بالك الشخصيه تاعو العسكريه هذيك وحاسب روحه شويه فيها ما تعجبنيش، بالك ما تفاهمش معاه في عدد كبير من الافكار والاقتراحات، ولكن ما نقدرش نقبل انه علي غدير في الحبس على جال رايه وداروا له يعني فخ باش يطيحوه، لانه القايد صالح الله يرحمه، ربي يسامحه، نقول ربي يسامحك يا قايد صالح واش درت في الناس، انه دخل واحد الحبس parce que ماهوش متفق معاك وكان ينتقد فيك وكان يعني يهدد فيك ويهدد في المنصب تاعك. هذه حقيقه علي غديري. Bien sûr ما كاينش غير علي غديري. لويزا حنون، انا pour moi سياسيه بلاصتها ماهيش في الحبس. واش دارت لويزا حنون؟ لويزا حنون واش دارت؟ قعدت مع général توفيق وسعيد بوتفليقه وتكلمت على السياسه واعطت الرؤيه تاعها واعطت الاقتراحات تاعها كيفاش تخرج البلاد من الازمه. هل هذه جريمه؟ هذه ماهيش جريمه، هذه ليست جريمه. في اي دوله في العالم ملتقى ولا يعني des réunions ولا des dialogues ولا des pourparlers ولا des rencontres politiques ne peuvent être qualifiées de crimes que dans des régimes arriérés, totalitaires, comme le pouvoir algérien. Bien sûr ما كاش غير لويزا حنون، بزاف ناس راسلتونا ثاني على رشيد نكاز. انا من الاول, dans plusieurs de mes émissions, j'ai exprimé ma solidarité avec Rachid Nekkaz. Oui, je le dis, je l'assume. Même ceux qui sont ses adversaires, c'est vrai, ses adversaires lui reprochent l'une de ses dernières déclarations où يعني il a dérapé وقال بلي حنا نرفد السلاح ضد les députés. انا ما شخصيا ماشي la déclaration هذيك, je n'ai pas pu la contextualiser, je n'ai pas pu l'analyser de manière froide et de manière rationnelle. ولكن الانسان هذا ما نقدروش يعني on ne peut pas résumer Rachid Nekkaz غير في la déclaration، في le dérapage تاعو هذاك تاع contre les députés algériens. السيد كان il luttait pacifiquement، كان يخرج قبل الحراك في خنشلة و partout والناس كانوا معاه. كان عنده الناس، كاين يحبوا رشيد نكاز، كاين اللي ما يحبوش. انا شخصيا كنت un de ses adversaires ونستعرف بها. انا شخصيا ما نحبش le populisme تاع رشيد نكاز، وما نحبش الكذب تاعو وما نحبش son sensationnalisme. وجاب ربي في ملفات كبيره رشيد نكاز، يعني il a fait du mal aux Algériens avec son populisme. ولكن ما نقدرش نقبل انه رشيد نكاز يكون في الحبس. مانيش متفق معاه، هذه السياسه. انا mon principe كما قالها notre grand écrivain Voltaire: je ne suis pas d'accord avec vous, mais je me battrai pour que vous puissiez dire votre avis ou vous puissiez participer au débat. Donc je ne suis pas d'accord avec vous, mais je me battrai pour que vous puissiez dire au moins votre avis. أنا هذا هو ال principe تاعي، هذه هي الديمقراطية الحقيقية. وهنا في الوقت اللي رانا عايشين دوكا والوقت اللي راهو صعيب، هنا يبانوا الناس اللي عندهم نية صالحة في التغيير الحقيقي واللي عندهم ولا يتلاعبوا واللي راهم يتخابروا واللي عندهم يعني اغراض ايديولوجيه او اغراض شخصيه او اغراض ماليه ولا اغراض سياسيه بحته باش يستعملوا الحراك باش يديروا هذو الاغراض. انا يا جماعه نكاز, encore une fois, je ne cautionne pas son appel à la violence, mais je ne cautionne pas son arrestation. Je ne cautionne pas qu'on mette quelqu'un en prison de cette manière aussi expéditive. يجوا يحاكموهم من l'aéroport et cetera. يا خويا دير له un procès، حطوا sous contrôle judiciaire ودير لنا محكمه وحاكموا بطريقه علنيه. وقال يا سيدي جيب لنا البرهان بلي الانسان هذا صح قال حب يقتل des députés ولا قال كلمه ماشي مليحه ولا il a vraiment incité à la violence ولا incité à la haine. انتم رشيد نكاز ما كنتش دافعوا عليه، حطيتوه في الحبس. وعلاش نعيمه صالحي النهار كامل يتسب في les Kabyles، تسب في les Berbères وتسب في les Algériens، والسم تاعها مسمومه هذيك كي الحنش تقرص في الجزائريين ودير النميمه بين الجزائريين، على ما رحتوش رفدتوها؟ وعلاش نكاز صح غلط حطوها في الحبس ونعيمه صالحي ما ديروا لها والو؟ وانا نحيي par la même occasion, aujourd'hui je salue notre ami le militant Mourad Amiri. Mourad Amiri, c'est l'ancien fonctionnaire du ministère de l'Intérieur qui a été obligé de démissionner du ministère de l'Intérieur parce qu'il a appelé, il a voulu mobiliser les fonctionnaires du ministère de l'Intérieur pour être solidaires avec le Hirak, pour participer avec le Hirak, pour participer au combat du changement. و Mourad Amiri داروا له un procès مع l'ancien ministre هذاك اللي ما يحشمش، اللي ماشي مربي. J'ai même pas envie de يسب الجزائريين, j'ai même pas envie de prononcer son nom. Je pense que vous l'avez suffisamment reconnu. Si aujourd'hui Mourad Amiri دار اليوم une plainte مع les avocats تاعو, il a officiellement enregistré sa plainte au niveau du tribunal de Chéraga, une plainte contre Naïma Salhi. Pour incitation à la violence, outrage, racisme, etc. وانا نستعرف هذا le geste. ويا جماعه، انا نقول لكم ونعاود لكم، ديروا كيما مراد عميري. ما فهمتش علاش on se structure pas. هما يتكلموا بالعداله، يا خويا ملايين من الجزائريين يروحوا العدالة كل يوم ويحطوا كاع des plaintes، des plaintes contre نعيمه صالحي، des plaintes contre تبون، des plaintes contre بدوي، des plaintes contre tous les responsables du pouvoir algérien. يا خويا هاي نستعملوا الالية تاعهم لم يستعملوها باش يحطوا اصحاب الحراك في الحبس، هاي نستعملوها احنا تاني. انتم راكم تقولوا بلي عندكم عداله، خلاص يا خويا نروحوا كاع اللي عنده des plaintes contre انيس رحماني مع النهار اللي يشوه في الجزائريين ويكذب et cetera، des plaintes contre toute personne qui menace la stabilité du pays, qui incite à la haine, qui encourage le racisme, qui encourage la division. Pourquoi ne pas le faire? Voilà une initiative que moi, je jugerais très importante. Mourad Amiri, genre, il a fait une action contre Salah Eddin Dahmoun, l'ancien ministre de l'Intérieur, وراح زاد une action contre نعيمة صالحي ولا جمع des signatures وقنع des avocats ومشى معاه. يا جماعة هيا نديروا des collectifs partout à travers les wilayas. انا ندير نداء، ملايين من الجزائريين يروحوا من غدوه ان شاء الله كاع يروحوا المحاكم، نروحوا كاع المحاكم ونحطوا des plaintes ونديروا شكاوي، شكاوي ضد كاع رموز النظام الجزائري المسؤول عن الخراب، على الكراهيه، على الازمة السياسية والاقتصادية والفكريه والاجتماعية اللي راهي في الجزائر. هيا نستعملوا الالات تاعهم. خلاص، لازم لنا افكار جديده، لازم لنا des nouvelles méthodes de protestation. Il nous faut des nouvelles méthodes de protestation, des nouvelles méthodes de contestation. Il nous faut de nouveaux instruments de pression que la rue peut utiliser que la rue peut exercer contre le pouvoir, contre le régime algérien. هذه الاولى. Donc نحيي مراد عميري. Et encore une fois, c'était pour clôturer le chapitre les détenus d'opinion. اذا نسينا واحد سمحوا لنا. ما ننساوش bien sûr صحابنا تاع تمناصت. هنا في Algérie Part, chaque jour on essaie de publier les photos des gens qui sont encore en prison, les photos تاع la famille تاعهم، soit من غردايه مسكين انسان محمد عباس qui a perdu trois filles asphyxiées par le gaz وراه في الحبس. ويا جماعه، contrairement واش راهي تحكي السلطه، عدد كبير من الشباب الجزائريين مازالهم في الحباس، عدد كبير من الشباب الجزائريين مازالهم في الحباس. نعطيكم برك بعض الاسامي باش تعرفوهم، باش ما حتى واحد ما يكذب عليكم. نعطيكم par exemple زيتوني فاروق. زيتوني فاروق شاب 27 سنه، من 1er mars وهو في سجن الحراش ولحد الان مازال ما خرجش. زيد عسيد فارس، عسيد فارس عمره 23 ans ولحد الان من 1er mars وهو في سجن الحراش ومازال ما خرجش. زيدكم اسامي واسامي اخرى. يعني le pouvoir essaie de faire croire aux Algériens باللي خرج اغلبية تاع الناس تاع الحراك. Non, c'est pas vrai. عدد كبير ودفعه كبيرة من الناشطين تاع الحراك ومن السجناء السياسيين مازالهم في الحباس. زيد العربي عبد الرحيم، 20 سنة في عمره برك، من الحبس تاع راه في الحراش depuis le 1er mars. واثنين، donc la liste elle est longue, je ne peux pas citer tout le monde. غرناسي اسامة كيف كيف، 25 ans، راهو في الحبس depuis le 25, depuis le 1er mars. Donc يا جماعة ما لازمش ننساو هذو les détenus. Il faut absolument qu'on se soude وخلونا من الخلافات الايديولوجية ومن المشاكل الشخصية ومن المشاكل خلاص ما نقدروش نشخصوا. انا قلت لكم انا نكاز ماشي متفاهم معاه ولكن je suis solidaire. ما نقبلش يحطوا واحد في الحبس، لانه لو كان نقبلها النكاز صار لي انا، صارت لي déjà، رفدوني في الحبس وعلى بالي بلي les gens ont été solidaires avec moi même s'ils sont pas d'accord avec moi ولا ils ne m'aiment pas. Il s'agit pas d'aimer la personne, il s'agit d'adhérer à un principe, de défendre un principe qui est un principe démocratique, qui est un principe de loi, qui est un principe que nul ne doit être en prison pour son opinion, pour son avis, pour son appartenance, pour son idéologie politique, pour sa manière de s'exprimer. هذا ما كان، هذا ما كان. Donc يا جماعة ان شاء الله ما ننساوهمش وما لازمش ننساوهم وكونوا معاهم وندعو لهم ان شاء الله بالخير. اليوم يا جماعة حنتكلموا على un dossier très important parce que سمعت بزاف من الجزائريين راهم يتكلموا ما فهموش واش صاري. حنا كنا نهضروا على هدى فرعون وهضرنا في Algérie Part قبل من يومين، خرجنا le scoop، قلنا لكم باللي هدى فرعون، l'ancien ministre تاع les nouvelles technologies et de la poste et des télécommunications، مع جميلة تمازيرت اللي كانت وزيره الصناعه، داروا لها ISTN، داروا لهم une interdiction de quitter le territoire national و ils vont les convoquer prochainement في باب جديد. هذاك الوقت bien sûr واحد ما امنا. حنايا كنا 24 heures avant. من بعد كاع الوسائل الاعلام الجزائريه تبعتنا bien sûr en retard, sans citer la source, bien sûr, ils le font toujours. C'est dommage de voler les informations des gens sans citer leur source, mais c'est pas grave. حنا ال débat انا ما يهمنيش، انا ما ندخلش في النقاشات لانه كاين مشاكل محوريه ومواضيع مهمه وما عندناش الوقت وكل حاجه، وكاين اولويات، والاولويه اليوم هي للحراك والحلول السياسيه والنضال السياسي والحلول الاقتصاديه والايجابيه اللي لازم تخرج بلادنا من الازمه، من المازق اللي رانا فيه. Tout le reste, c'est du superflu, tout le reste n'est pas une priorité, tout le reste peut attendre ولا on peut le reléguer au second plan. قضية هدى فرعون الجزائريين ما فهموهاش. اليوم نتكلموا على قضية هدى فرعون، كيفاش بدات هدى فرعون، واش من القضايا اللي داخله فيهم هدى فرعون، واش دارت هدى فرعون، وش هو الفساد اللي دارته، وش هو التاثير السلبي اللي دارته على البلاد. Quelles sont les affaires de corruption ولا les scandales de détournement ولا de dilapidation ولا de trafic, de dilapidation de deniers publics ولا de trafic d'influence dans lesquels هدى فرعون est impliquée. D'abord, هدى فرعون يا جماعه كيفاش ولات وزيره؟ C'est très important لازم تعرفوا الحكايه. Comment cette femme est devenue ministre? Quel ministère? Le ministère des TIC, des nouvelles technologies, des télécommunications et de la poste. Les télécommunications et les nouvelles technologies, c'est le portefeuille, l'un des portefeuilles les plus importants. أنا, je le classe comme étant un ministère régalien. L'État algérien ne le classe pas, ne le considère pas comme un ministère régalien et pourtant il se trompe, il devrait le considérer. Parce que l'avenir d'un pays, ce sont les nouvelles technologies. على بالكم اليوم انتم الجزائر الحمد لله اذا الحراك صرا وندار, c'est grâce à ces nouvelles technologies اللي حنا حاربنا على جالهم منذ 2010 و 2011 pour introduire la 3G, ensuite introduire la 4G, ensuite démocratiser l'accès à l'ADSL. Si l'internet ne s'est pas propagé en Algérie, n'a pas été démocratisé, il n'y aurait jamais eu autant d'Algériens dans les rues, il n'y aurait jamais eu de Hirak. Donc l'internet, les réseaux sociaux et l'utilisation des nouvelles technologies élargissent les horizons de la liberté et appuient le combat démocratique. هذه لا نقاش فيها. Après qu'il y ait un mauvais usage des nouvelles technologies, ça, c'est pas un autre sujet. Chaque chose il faut l'utiliser de manière intelligente et modérément، وكل حاجة عندها تأثير سلبي وإيجابي. المرأة هذه يا جماعة عطاو لها ce portefeuille. شكون عطاو لها وكيفاش ولات وزيرة؟ Le 8 mars 2015. Le 8 mars 2015, Abdelaziz Bouteflika, comme d'habitude, chaque 8 mars, يجيبوا لهم une délégation de femmes يعني pour la traditionnelle fête de la femme, la fête, la journée internationale de la défense des droits des femmes. Voilà, le 8 mars. احنا في الجزائر يديروا واحد الفولكلور ويستعملوا المراه لاغراض سياسيه، والمراه الجزائريه مسكينه محقوره. Le code de la famille, il faut le revoir, il faudrait ان شاء الله نديروا عليه une émission. Il n'y a aucun pays au monde qui s'est développé sans garantir des libertés aux femmes. Tous les pays se sont développés parce que la femme a occupé une place importante, elle a eu les mêmes droits et les devoirs qu'un homme. هذو كاع الدول المتطوره، نتحدى اي واحد يجيب لي دوله طورت في العالم ولا شعب ولا يعني امه طورت في العالم اذا ما عطاتش حقوق المراه بطريقه كامله. Donc je le défie, je lance ce défi: trouvez-moi un seul pays qui a pu se développer sans garantir les droits de la femme. ما عليناش، كي طلعت le 8 mars 2015 كانت هي واحد pratiquement une délégation de 60 femmes, bien sûr. تصوروا مع الرئيس بوتفليقه وشافوه والفولكلور والورد وال gâteau et cetera. طلع هذاك النهار كان bien sûr خاوتو. Donc بوتفليقه ne fait rien sans خاوتو اللي هما سعيد و ناصر، سعيد وناصر، يعني عبد الرحمن alias عبد الرحمن، كما يعيطوا له عبد الرحمن ناصر بوتفليقه ويعيطوا له عبد الرحمن، plutôt هو اسمه عبد الرحمن بوتفليقه ولكن يعيطوا له ناصر. ناصر, c'était le secrétaire général du ministère de la formation professionnelle في الحكومه تاع بوتفليقه، من اللي جا خوه pratiquement في الحكم. وهو على كل حال هو c'est un ancien cadre la formation professionnelle، بصح كي جا خوه يعني ما حبش ما يديروش وزير، حشم، حطوا un secrétaire de la formation professionnelle, secrétaire général du ministère de la formation professionnelle. C'est vrai, il faut dire la vérité, il faut rendre à César ce qui appartient à César. باش تعرفوا بلي ناصر بوتفليقه انسان لا علاقه مع الحكم، ما على بالوش بالحكم، ما على بالوش بالسياسه، ما على بالوش ب les affaires، انسان خاطئ هذا التمسخير. يعني هو في حد ذاته غرضه الوحيد يحب يعيش مليح، يحب ياكل مليح، يحب يخرج، يحب يشطح و naturellement يحب النساء. C'est quelqu'un qui est connu pour étant un grand amoureux des femmes. C'est libre à lui, c'est sa liberté. En tout cas, Nasser Bouteflika, انا ما لقيت عليه حتى ملف فساد. وشنو انسان يحب غير يعيش وتاع ليالي و cetera, c'est ça, c'est un bon vivant. في هذيك la soirée شاف تلاقى مع هدى فرعون. Ça lui a plu. انا نقول لكم الحقيقه، انا مانيش نقول لكم باللي c'est pas parce que c'est minuit, je suis en train de vous raconter des choses يعني moins de 18 ans ولا, non, je vous raconte la vérité. Je n'ai rien contre ناصر بوتفليقه, rien contre madame هذه هدى فرعون. انا همي الحقيقه انهم الجزائريين يعرفوا كيفاش انسان هذه ولات وزيره, comment elle est devenue ministre. ناصر بوتفليقه عجباتو، يعني باش نهضروها بالعامه، السيد جاب ال numéro تاعها وحاب يخرج معاها. خرجت معاه exactement 60 jours، شهرين وهي تخرج معاه. Ils avaient une relation avec elle. Bien sûr, en fréquentant Nasser Bouteflika, Saïd Bouteflika شافها. واللي شافها surtout, c'est Reda Kouninef. ورضا كونيناف، على بالكم moi, Reda Kouninef, c'est le cerveau de la famille Kouninef. Le cerveau de la famille Kouninef, c'est-à-dire c'est lui qui gérait les affaires, les entreprises. C'était lui, les Kouninef, كاين Noah، كاين كريم وكاين رضا. Le cerveau، الانسان اللي قاري و intelligent وما عندوش تصاور وما عنده حتى صوره، il n'a aucune photo de lui sur internet ou sur les réseaux sociaux, c'est notre ami Reda Kouninef. هو c'était l'ami intime de سعيد بوتفليقه. L'ami intime، يعني سعيد بوتفليقه ما يدير والو بلا ما يشاورو، بلا ما يسقسي، وعنده تاثير كبير على سعيد بوتفليقه. وحنا حكينا في حصص من الحصص اللي درناهم، vous pouvez trouver ça sur Algérie Part، كما درناها في قناه امل تي في، هضرنا على les Kouninef وفهمنا l'histoire تاعهم، منين جا باباهم، كيفاش كان صاحب بوتفليقه. هو originaire من منطقه من ولايه معسكر، ومن بعد تزوج مع واحده من la Suisse ودار les affaires، ومن بعد عاونوا، كان صاحب بوتفليقه وعاونوا في السراء والضراء، يعني la période lorsque بوتفليقه a fait sa traversée du désert وكان عنده مشاكل في الخارج وفي سويسرا. القاعه اللي معيطوا الشيخ احمد كونيناف، qui est un ancien homme d'affaires depuis les années 70 pratiquement. المهم نلخصوا شويه الامور، وهذو كاع المعلومات تقدروا تعاودوا تصيبوهم في Algérie Part، في اليوتيوب تاعنا ولا في الفيسبوك تاعنا. المهم رضا كويناف شاف المراه هذه، قال لك هذه خفيفه، تعرف تهدر، عرفت كيفاش تجبد ليها ناصر بوتفليقه، عندها اللسان، عندها الكلام. واش يدير رضا كويناف؟ يروح يشوفها، ي proposer لها، يقول لها اسمعي، انت ولو تقعدي simple prof d'université ولا تولي député تاع FLN، ولا انا نعطيك يعني une carrière، واش رايك نديرك انا وزيره؟ هي ما امنتش، قالت له كيفاش انا وزيره؟ قالت له ايه. قالت لهم كيفاش ورئيس الجمهوريه؟ قالها انا ندبر راسي، est-ce que تقبلت تولي وزيره؟ Donc رضا كويناف lui a proposé une alliance، قال نديرو تحالف، نديرو انا نحطك وزيره، انا ندير عليك lobbying نحطك وزيره، وبصح انت تعرفي كي تلحق ال poste تاعك عندي بزاف les projets de télécommunication نتفاهموا عليهم. قالت له pas problème، انت سيدي وانا je suis à ton service. Bien sûr، رضا كويناف كيهضر مع سعيد، وسعيد كيسقسى ناصر، ناصر يقول له ما خاطيني انا المراه، je l'ai connue, c'est une relation, voilà, il a rien dit de mal d'elle, ni de grand bien ni un grand bien d'elle. Mais كويناف رضا قنع سعيد، قال له سي مليحه، نجيبو مراه صغيره شابه كذا، c'est une rupture, jeune, ça va. حنا le pouvoir algérien تاع خوك، le pouvoir de بوتفليقه, il est critiqué pour sa vieillesse, pour sa maladie. Pour une fois, on va ramener une jeune ministre, ça va, sur le plan de la symbolique, ça va donner quelque chose. و ça a donné quelque chose parce qu'elle a fait le buzz. Elle a fait le buzz, وجابوا لها مراه هي garde du corps تاعها. شفاو la nomination تاعها في septembre. Donc septembre 2015, elle devient, في ال gouvernement تاع السلال, ministre des TIC, ministre des nouvelles technologies, de la poste et des télécommunications. C'est la première, c'est un poste stratégique, faire les opérateurs de téléphonie mobile, faire la sécurité numérique du pays, la cybersécurité, fait des enjeux extraordinaires اللي لقات فيها رايها مدام هدى فرعون. Bien sûr، غلطت لها مدام هدى فرعون. واش دير مدام هدى فرعون؟ تستعمل علاقاتها مع les كونيناف. واش يقولها رضا كونيناف دير، ni plus ni moins. واش دير؟ تقول par exemple، وهنا الفساد بدا، هنا باش تفهموا الجزائريين، هنا الفساد بدا الفساد. اولا les كونيناف في 2004 داروا واحد ال projet تاع les cabines téléphoniques حريه، وهذو les cabines téléphoniques حريه normalement كان عندهم accord مع Algérie Télécom، و l'accord اللي داروه، يعني الاتفاقيه، المشروع اللي داروه مع Algérie Télécom، يعني شركه تاع الدوله، ما كان عنده حتى منطق اقتصادي، ما كانش منطق اقتصادي، ما n'a aucun sens économique ce projet. كيف دير des cabines téléphoniques؟ داروا des grandes cabines، داروا des milliers، وشفوا الجزائر هذاك الوقت من 2004 حتى 2010، des milliers de cabines téléphoniques à travers tout le territoire national, notamment dans les grandes villes كيما la capitale Alger. Bien sûr, les كونيناف يعني استعملوا l'infrastructure تاع Algérie Télécom. حنا حكينا على هذه l'émission ودرنا عليها une enquête، ومن بعد on a même prouvé باللي يا جماعه هادو les cabines téléphoniques ne marchaient pas, ne rapportaient rien économiquement. Parce que là, c'était le moment, à l'époque 2004 2005, c'était le moment du mobile. Le monde se dirigeait vers le mobile. يعني les grands pays, le monde entier sortait du téléphone classique pour aller vers le téléphone portable, le iPhone, le smartphone, etc. حنا في الجزائر قال لك les cabines téléphoniques يمشوا، ما عليناش مع الاول، بعد مع الاخر فقنا. صحاب Algérie Télécom, les ingénieurs فاقوا بلي هادو les câbles téléphoniques ما يستعملوهمش. بصح واش صرا فيهم؟ صرا un trafic d'appels international، يعني اللي يكون يناف مع واحد الشركه اجنبيه كانوا يستعملوا هادو les cabines تاع حريه باش pour transférer des appels. يعني واحد يجيهم يعيط لهم l'étranger وهما يديروا des appels vers l'étranger، وواحد يعيط لهم. C'est des logiciels, ils ont utilisé une société étrangère pour simuler des appels téléphoniques entre l'Algérie et l'étranger. Pourquoi? Parce que يا جماعه كي تعيط من التليفون، كي تعيط بالواتساب ولا بالفايبر ولا الميسنجر ما تخلص والو، tu passes par internet. ولكن كي جزائري يعيط اجنبي ولا يعيط خوه جزائري ولا يماه ولا اختو ولا جارته ولا ما نباش ولا حبيبته في الخارج، la communication كي تجوز بالتليفون هذوك c'est des sorties de devises. معناتها الجزائر، Algérie Télécom ولا les autorités algériennes doivent payer en devises le taux de la communication هذه اللي خرجت من الجزائر راحت l'étranger et vice versa. Si un appel téléphonique vient de France vers l'Algérie, c'est une rentrée de devises vers l'Algérie. Mais هما les Kouninef avec les cabines Houria, ils ont simulé des appels téléphoniques, des milliers d'appels téléphoniques dans une période très courte et qui sortaient de l'Algérie. Donc ça justifiait كانوا يربحوا ال devises من l'étranger، وال devises ما كانوش يدخلوه، كانوا يخلوه في الدولة في الخارج بين بلجيكا، لوكسمبورغ وسويسرا وين هما ils étaient résidents d'ailleurs. هنا بدا scandale كي شكل العداله et cetera، حبوا يديروا لهم مشاكل. جات هدى فرعون. هدى فرعون كي جات كان جات au moment وين كي رضا كوينف، كي Algérie Télécom اشتكات به، demandé déposات به plainte، هو حب ينتقم من Algérie Télécom، قال انتوما vous avez déposé plainte contre moi. هو راح déposa plainte وقال لهم بلي انتوما Algérie Télécom على جالكم وعلى جال البيروقراطيه تاعكم اللي كسرتوا لي المشروع تاعي تاع les cabines حريه، وماذا بكم تعاودوا ت remboursiو لي كاع l'investissement تاعهم تاعي. Il a demandé un remboursement, une indemnisation qui est de l'ordre de 25 millions de dollars. Alors que le chiffre d'affaires d'Algérie Télécom ما يلحقش بالك 25 millions de dollars. Il y a des années où le chiffre d'affaires d'Algérie Télécom ما يلحقش 25 millions de dollars. يعني رضا الكونيناف طالبوا ان Algérie Télécom مش كاع المرابح تاعها، كاع واش تربح في عام تمد لهم ليهم. صارت affaire في العداله وصرات ولحقت، وبعد هدى فرعون ضغطت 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 حتى من بعد اجبرت انها Algérie Télécom تخلص les Kouninef، وصح خلصوهم وعطاو لهم قيس 25 millions de dollars. وهذه اكبر عمليه فساد اللي داخله فيها هدى فرعون. العمليه الثانيه والملف الثاني انهم les Kouninef داروا استثمارات كبيره في secteur de télécommunications، ما خدموش غير في les cabines حريه، راحوا داروا شركه اسمها Monétix. هذه Monétix حبوا يديروا بها le paiement électronique. راحوا جابوا داروا un partenariat avec une société russe في روسيا وشراو une technologie، وب la technologie هذيك ils voulaient l'utiliser pour يعني à faire développer le paiement électronique. و مدام هدى فرعون اعطت لهم ال monopole كاع pratiquement لهم، الشركه تاعهم تاع Monétix، واجبرت Algérie Poste انها تشري على les Kouninef وتخدم مع Monétix باش يديروا هذيك la carte تاع الذهبيه و développer le paiement électronique. D'ailleurs, pour laisser tout le marché à Monétix تاع les frères Kouninef, Mobilis هذاك الوقت بين 2017 و 2016 كانت عندها مشروع انها تدخل دير le paiement mobile. Le paiement mobile, c'est quoi? C'est que tu peux payer à travers ton téléphone mobile. Le paiement mobile, il est complètement développé dans beaucoup de pays en Afrique où on dit, vu la difficulté, la cherté de développer l'infrastructure Internet, il vaut mieux ne pas faire dans le paiement électronique et développer le paiement mobile. Et تخلص les unités بال crédit تاع التليفون تاعك. Ça marche énormément dans les pays de l'Afrique subsaharienne. شفتها في السنغال، شفتها في l'Ouganda، شفتها في البوركينا فاسو. Ça marche énormément. في الجزائر كي تدير حالة، وهذا ال paiement mobile, il permet de réduire la circulation de l'argent dans le marché informel. حنا عندنا 40 milliards de dollars, l'équivalent بالدينار تاع 40 milliards de dollars راهم يدوروا في السوق الموازيه، في ال marché informel. لو كان الجزائريين عندهم un autre mode de paiement que le cash, ils peuvent donc faire gagner de l'argent et gagner de l'argent et rapatrier de l'argent au trésor public، يعاودوا يولوا le circuit bancaire. Malheureusement, هدى فرعون ضغطت على Mobilis وحبست ال projet هذا اللي كانوا هما راحوا البرتغال، راحوا شراو على شركه من البرتغال une solution technologique qui leur permet de faire le paiement mobile. هذا ثاني ملف. ثالث ملف دخل فيه ثانيك هدى فرعون، الملف تاع les Kouninef. كيف كونيناف داروا شركه اسمها HCF، يعني عندهم trois investissements في ال secteur تاع ال télécommunications اللي فيه دراهم كبار. داروا شركه تاع HCF وحبوا في 2018 انهم يدوا un gros marché. Le marché هذا برك يا جماعه شحال فيه؟ 40 مليون اورو. وش هو هذا le marché تاع 40 millions d'euros? C'est l'installation des antennes relais تاع Mobilis. على بالكم نتوما باش تليفونيو, quand on a le téléphone, pour téléphoner, on utilise des antennes relais. Il y a pas de communication téléphonique possible par le téléphone mobile, par la téléphonie mobile, s'il n'y a pas des antennes relais. Les antennes relais, donc تشوفوهم فوق les villas ولا في quartier تاعنا في Alger, في المدن الاخرى, des grosses antennes فيهم des paraboles qui permettent au réseau GSM, au réseau de la téléphone, au réseau de l'opérateur de se propager, d'être capté par ses usagers. Kolinet ما عندهمش يعني une expérience في ال domaine هذا. بالك عندهم expérience في télécommunications, سياو حريه وما نجحوش, سياو في ال paiement électronique وبالك كنت عندهم امكانيات وطموحات, ولكن pour installer les antennes relais في الجزائر, y avait que les étrangers. Y avait شركه لبنانيه وشركه تونسيه, و les antennes relais, y a que deux géants qui les fabriquent, ou Ericsson, le suédois Ericsson, ولا ZTE, le chinois, un peu Huawei, un peu Nokia, le finlandais. Donc l'installation تاعهم, elle a toujours été par deux sociétés, parce que les sociétés tunisiennes et libanaises, ils ont de l'expérience internationale, ils sont agréés, ils ont un cahier de charge. تمشي روح installer une antenne relais, ماشي parabole تحكم بها Astra وتحكم بها beIN Sport. هذه c'est une antenne relais, un cahier de charge, il y a des normes, il faut de la maintenance, il y a des aspects de sécurité, il y a des aspects qui concernent la santé de l'environnement, etc. Les Kouninef بداو ce projet. علاش? Parce que هدى فرعون مع شكون هو الحليف, le premier ولا ال caniche تاع هدى فرعون? هو احمد شودار. احمد شودار هذا, c'est le PDG du groupe Algérie Télécom. Algérie Télécom, ياك في وقت هدى فرعون جمعوا Mobilis وجمعوا Algérie Télécom وجمعوا Algérie Télécom Satellite, qui est la filiale تاع Algérie Télécom, وداروا un groupe سماوه le groupe Algérie Télécom. حطوا فوقه هذا احمد شودار. هذا احمد شودار لا علاقه مع ال monde télécom, انسان لا علاقه له, اداري bureaucrate بيروقراطي, وهو ال caniche تاع هدى فرعون, يعني يلحس لها في الصباط, واش تقول له يدير يدير, وجوز لها كاع الصفقات اللي تحبهم. واللي يعني في la commission des marchés de Mobilis ولا la commission des marchés تاع Algérie Télécom, اللي يعني il ose dire non aux amis de Houda Fer'oun ولا aux entreprises qui sont favorisées par Houda Fer'oun et son cabinet, كيما Fouad Belkacem, son secrétaire général, qui doit être aussi lui convoqué par la gendarmerie كيما Ahmed Choudar, parce que داخلين عندهم دور كبير في عمليه الفساد. هما ثاني كان عندهم دور كبير في عمليه الفساد, يعني هما اللي كسروا. كاين جماعه كبيره كاين des cadres يتحاوزوا, كاين des hauts cadres, يعني des dirigeants, des cadres مساكن من Mobilis يتحاوزوا واجبروا انهم يحطوا la démission تاعهم, parce que ما كانوش قابلين انهم يمدوا مشاريع ولا يمدوا اسواق, يمدوا يعني des marchés publics ل Kouninef ولا يمدوا des marchés publics les Chinois Huawei, et cetera. يعني واحد الخلوطه كبيره. هذوما الملفات الثلاثه اللي هدى فرعون داخله فيهم. وباش نعطيكم معلومه يا جماعه, بلي هدى فرعون عيطوا لها في باب جديد كي كانت وزيره. غير طلعت l'affaire Kouninef وحطوا les Kouninef في اواخر شهر افريل, حطوهم في الحبس, افريل 2019 تاع l'année dernière bien sûr. غير حطوهم في الحبس في الحراش, بداو l'enquête عليهم, و déjà هي elle était déjà citée dans le dossier et elle a reçu une convocation officielle من عند la brigade de recherche de باب جديد, mais jamais ما حبت تروح وما حبتش تروح وراحت لعبت بعلاقاتها. واللي حماها بزاف هو الجنرال لشخم, عبد القادر لشخم, و اللي كان هو حاكم la direction des retransmissions au niveau du ministère de la Défense nationale وحكم la direction des affaires numériques, une direction qui lui appartient, واللي كان يتعامل بطريقه مباشره مع هدى فرعون. هو اللي قنع القايد صالح, هو اللي قنع ال cabinet de قايد صالح, قال ما ندناوش ليها, نخلوها نستعملوها تخدم معنا, وما ديك نشوفوا ربي ونشوفوا واش كاين ونغلو ان شاء الله, نشوفوا واش راح يصرى. هذيك حكايه يا جماعه تاع هدى فرعون. ما كاين بابا, كاين الناس واحد الروايات يقول لك بابا كان عسكري و militaire وكان كولونيل وهو اللي عنده علاقات. هي طلعت بناصر بوتفليقه, ومن بعد طلعت برضا كونيناف, ومن بعد قعدت في ال ministère تاعها ب les Kouninef, ومن بعد قعدت مع عبد القادر من الشخم, واليوم طاحت, لانه النهايه هذه معروفه والنهايه هذه واقع, وهذه النهايه c'est une fin logique. Elle n'a jamais été faite pour devenir ministre. هدى فرعون, هدى فرعون, انا pour moi, عشان نحكي لكم عليها اليوم, parce que c'est le symbole du cancer qui ronge le pouvoir algérien et la politique algérienne. Et ce cancer, c'est le favoritisme, c'est le copinage, c'est la corruption. C'est parce que ما هذه شويه شابه عجبت واحد, عجبت خو رئيس جمهوريه, شوف كيفاش طلعت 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 طلعت, لقيت روحها وزيره. يا جماعه, احنا الجزائر الغد لازم نبنوها. Mais وحنا لازم نبنوها على قيم جديده، على معايير جديده. C'est pas parce qu'elle est l'amie ولا la copine du frère du président ولا elle connaît un homme d'affaires très influent qu'elle mérite ce poste-là. وما دارت والو. Le bilan de Houda Feraoun, c'est un bilan catastrophique. ما عندنا ال paiement mobile، ما عندنا ال paiement électronique, alors que دول صغيره في افريقيا الوسطى وافريقيا الجنوبيه عندهم يعني راهم فاتونا في الانترنت et cetera. Le taux de connexion تاعنا, il reste encore très faible. La connectivité, elle est catastrophique. Le taux de pénétration d'internet بالسيف grâce à la 4G, grâce à la 3G. وعيب دولة كما في الجزائر مازال 50% من الجزائريين مازال ما يستعملوش بطريقة يعني de manière régulière et de manière quotidienne Internet grâce à la 3G ou à la 4G. Donc le taux de pénétration est encore faible par rapport au Maroc ولا par rapport à la Tunisie. يا جماعة، هذه الحقيقة تاع le dossier de هدى فرعون. C'est ça la vérité, ni plus ni moins. حتى واحد ما يجي يكذب عليكم يقول لكم باباها عاونوها et cetera. المراه طلعت، دوكا طاحت. يا جماعه، دوكا le plus important, il y aura une enquête, elle est placée sous interdiction, elle ne peut pas quitter le territoire national, mais elle doit répondre de plusieurs chefs d'accusation. نشوفوا est-ce que le procès تاع صح نحاولها passeport. بصح حنا واش يهمنا انا؟ Est-ce que تتحاكم؟ Est-ce que تخلص عليها في الحبس كيما les Kouninef؟ Est-ce que صح تولي عبره باش ما تزيدش يصراونا هدى فرعونات واخرين؟ ما لازمش يكونوا عندنا le syndrome de هدى, parce que هدى فرعون دارت un véritable syndrome. Il faut pas qu'il y ait un autre syndrome de Houda. C'est ça le plus important. Il faudrait que quand on nomme des gens, on les nomme sur des critères de compétence, sur des critères de méritocratie, sur des critères du parcours académique ولا du parcours d'excellence. بصح هذه يا جماعه، هدى فرعون حطيناها في الحبس، ولكن مازالوا هدوات واخرين. Il y a beaucoup d'autres هدى plutôt au sein du pouvoir algérien. وحنا كنا نهضروا عليها depuis des années، ما حبوش يسمعوا لنا. روحوا شوفوا les articles, les dossiers اللي كنا نخرجوهم حنايا في Algérie Part depuis des années, des années, depuis au moins 2016، يعني au moins les 4 dernières années وحنا نحاربوا et cetera. وداروا لنا la pression. كي رفدوني في عنتر، قالوا لي في عنتر، يعني le centre DRS، ما تزيدش تهضر على هدى فرعون لانك رانا نحمو فيها وتقلق فينا ونسحقوها. ما عليناش، كاين واحد اخرين راهم في ال pouvoir. Il y a par exemple la secrétaire générale du ministère de l'énergie, madame فاطمه الزهراء شرفي، اللي هي ثاني طلعت بطريقه bizarre، لقات روحها secrétaire générale du ministère de l'énergie alors حاوزوها من سوناتراك. و la dame هذه راهي دايره حاله في ministère de l'énergie. شفنا اليوم خرجنا احنا معلومه في Algérie Part، حنا خرجنا لكم déjà معلومه كيفاش هي حاك هي تسيني وتعطي les agréments, les autorisations pour importer les produits chimiques، ولادها عندهم شركه في les produits chimiques. يعني تناقض، un conflit d'intérêts extraordinaire, et c'est une situation qui suscite un énorme malaise et ça peut susciter des pratiques de corruption. كيف كيف المراه هذه جابت un sous-directeur. Imaginez يا جماعه، وزاره الطاقه، حنا واش عندنا في الجزائر؟ عندنا غير الطاقه، عندنا غير البترول والغاز. يعني الوزاره الوحيده في الجزائر اللي لازم تخدم بمعايير، يعني بال management, avec du vrai management, avec du vrai bon management, avec يعني des normes sérieuses, des normes professionnelles, c'est ce ministère de l'énergie. C'est le seul ministère qui doit vraiment être يعني carré، يعني doit vraiment être efficace. هي واش دير باش يعني دير la clique تاعها ودير la bande تاعها؟ خرجنا احنا معلومات، خرج جابت واحد اسمه بوناجات، هذا الياس بوناجات، il est ingénieur en informatique et en mécanique. Il est ingénieur en mécanique وحطاتو sous-directeur chargé de gérer le département تاع les produits chimiques sensibles. جماعه، كيف واحد ingénieur en mécanique تعطي له une fonction qui concerne la gestion des produits chimiques؟ هذه ما تجيش في العقل، ما تجيش في العقل يا جماعه. ديروا غلطه، تحبوا ديروا المعارف، تحبوا تعاونوا صحابكم، تحبوا تاكلوا تشيبات، ولكن كاين حدود، كاين des frontières, y a des limites وين العقل ما يقبلهاش. عندنا حنا en Algérie 4200 opérateurs économiques، منهم تاع الدوله، منهم تاع privé، منهم des opérateurs économiques étrangers. يسحقوا chaque année, ils doivent importer ce qu'on appelle les produits chimiques sensibles. يسحق هادو les produits chimiques sensibles, ça peut être des gaz, ça peut être des produits liquides qui ne sont pas fabriqués en Algérie parce qu'on n'a pas une grande industrie chimique et dont on a besoin pour fabriquer des médicaments, pour les climatiseurs, le gaz les climatiseurs هادوك, pour par exemple dans l'industrie تاع les fertilisants, pour fabriquer les fertilisants تاع الارض هادوك، كيما اسميدال، كيما la Sorfert في وهران، كيما فرسيال في عنابه وارزيو. هادو كل عام لازم يجيبوا les produits sensibles chimiques. هي وهذا ال mécanicien اللي دارتو ما على باليش منين جابتو. على كل حال، dans un département aussi stratégique، بونجات الياس، على كل حال هاوليك اسمو، بلوكات الاء عشرات وعشرات من les opérateurs. الناس باش تجيب autorisation، باش تجيب la matière première تبدا تخدم، عندهم 6 شهور ولا عام وهما يستناو. هذا غير ممكن يا جماعه. رانا في 2020، نتكلموا على التطور الاقتصادي، نتكلموا على la création de richesse، نتكلموا على la création d'emplois، on veut développer le pays، و des responsables تاعنا يدوا مناصب ويجيب لك واحد لا علاقه مع الميدان هذاك، واحد mécanicien حطوا لك. Déjà وزاره الطاقه حكمها محمد اركاب، c'est un électricien، il est de formation électricien، il a dirigé Sonelgaz. واش علاقه un PDG Sonelgaz مع un pays qui vit du pétrole et du gaz؟ Il nous faut un pétrolier. Enfin, c'est simple à comprendre. Il faut pas sortir de Saint-Cyr quand même. C'est quand même simple. Un واحد يعني un simple niveau primaire يفهم باللي يا جماعه هذا واحد ما تجيبليش joueur تاع handball تلعبوا dans un match de football. Ne ramène pas un électricien qui doit gérer des affaires du pétrole et des affaires du gaz. هو دوك هذا محمد اركاب ما عندوش شخصيه وما عندوش كفاءات. هذه فاطمه الزهره شرفي دايره كرحه في الوزاره، دير فيها واش تحب. هو يخاف، ما يقدرش يهدر parce que كيما الكولونيل يعيطوا الكولونيل خالد، الكولونيل مراد خالدي هذاك حاجه يمشي ويتمسخر بالوزير، يقول له انا نعرف واسيني بوعزه ونعرف وزه ونعرف les militaires وتبعني هنايا وما دير والو، خليها تخدم فاطمه الزهره، فاطمه الزهره شوف هي اللي تعاونك et cetera. يعني on a un ministre absent qui n'est pas charismatique, qui n'a aucune personnalité et qui n'a aucune compétence particulière pour ce domaine-là. Du coup, qu'est-ce qui se passe؟ Il se passe qu'il y a des décisions complètement anarchiques. واليوم لحقوا des opérateurs économiques tellement كرهوا، داروا رسائل، داروا برقيات، عياو، قال لك يا خويا دوك نروحوا العداله، on va déposer plainte ضد وزاره الطاقه ولا ضد هذه فاطمه الزهراء شرفي ولا ضد هذا بونجات الياس، والعداله تحمل مسؤوليتها. يا جماعه، مصانع ماهمش يمشوا، كاين مصانع اللي محابسين parce que la matière première هذه ما راهيش تدخل. Et sans matière première, pas d'industrie. C'est clair. دوك هذا تبون يجي يقول لك je veux développer l'industrie، je veux faire ceci، يحط لنا فرحات ايت علي، ها سيدي ها حط ها عندكم نيه صالحه، يصلحوا الامور. ما تخلوش مراه وحدها parce que عندها ولادها داخلين في l'industrie chimique، تعاون غير صحابها والمعرفه تاعها وتتقبل الاخرين المنافسين تاعها. هذا عيب، هذا عيب. وما واش qu'est-ce qu'il faut؟ لازم مثلا يطيح، حتى كي يطيح ويعيطوا la brigade باب جديد ويديروا عليها une enquête باش تتنحى، ومن بعد نفقدوا هذا كاع، الوقت يروح والمصانع ما كاش والخدمه ما كاش والدراهم ما يدخلوش والبلاد راهي داخله في حيط. حنا خرجنا لكم قبيلات الارقام تاع 2019، ارقام الاقتصاد الجزائري، ارقام كارثيه. خسرنا كلش في 2019. Le pétrole il a baissé, les exportations ont baissé, tout a baissé, nos performances sont catastrophiques, le déficit de la balance des paiements il a augmenté. خلونا ندير لكم une émission إن شاء الله spéciale pour parler des performances économiques à 2019 et de la réalité catastrophique que doit gérer en urgence هذا تبون، mais qui malheureusement n'arrive pas à trouver les solutions qu'il faut à une situation apparemment qui le dépasse. C'est une question de compétence beaucoup plus que question de bonne volonté. تقدر تكون عندك une très bonne volonté. كي ما عندكش la compétence, la vision, la stratégie, ما دير والو. La bonne volonté ne suffit pas. Il te faut صح du cœur mais aussi un cerveau. خاوتي خواتاتي، يعطيكم الصحة. Merci beaucoup de nous avoir suivis. Je vous redonne rendez-vous donc dans les prochains lives. تبعونا في Algérie Part. J'espère qu'on a répondu à beaucoup de vos questions. فهمناكم في بعض القضايا وبعض الملفات المعقدة اللي جاب ربي راكم تشوفوا بلي beaucoup de fake news, beaucoup de fausses informations. Le débat se poursuit sur la page Facebook d'Algérie Part et partout sur notre site YouTube ولا Twitter تاعنا. مرحبا بكم وكم الى الغد.